Ma loen teile raamatu Anu ja Sipsik, mille on kirjutanud Eno Raud. Esimene lugu. Sipsik ja kevadised veed. Päike hakkas iga päevaga ikka heledamalt särama. Lumi sulas ja väljas oli juba päris soe. Sellel kohal, kus enne seisis Anu ja Mardi tehtud lumemenn, oli nüüd suur veeloik, just nagu mängujärv. Igal pool õuel oli veel väiksemaidki loike ja lompe ja need kõik olid just nagu mängujärved. Ja nende loikude ja lompide vahel voolasid tillukesed veenired, mis olid just nagu mänguojad ja mängujõed. Mõnes kohas oli lumi juba päris ära sulanud ja maa oli paljas, aga mõnes kohas oli veel näha ka valgeid lumemägesid ja lumesaari. Üldse oli õuel kõik väga huvitav. Aga toas oli isegi natuke igav, sest Tanu oli kõik oma mängud ära mänginud ja ei teadnud, mis edasi teha. Mis sa arvad, Sipsik, mis me nüüd tegema hakkame? Küsis Anu Sipsiku käest. Ma arvan, et me võiksime õue minna, ütles Sipsik. Ma olen terve talve toas istunud ja ei mäletagi enam, mis moodi õues on. See on tõesti hea mõte, ütles Anu. Aga me peame ju soojalt riidesse panema, sest kevadel võib kergesti külmetada. Sipsikul sooja riideid ei olnud. Aga Anu võttis oma punase rätiku ja mässis Sipsiku hoolega selle punase rätiku sisse. Siis pani Anu ka endale õue riided selga. Vaata, et sa ennast väljas märjaks ei pritsi ja et sa saapaid vett täis ei aja, ütles ema. Märjalt võib kergesti külmetada. Anu aga ütles emale, et ta ei pritsi üldse vett ja et ta ei lähe üldse loikude sisse käima. Nüüd läksidki Anu ja Sipsik õue. Anu pani Sipsiku maja seina äärde istuma ja ütles. Vaata, et sa ei külmeta. Kevadine soe on petlik. Kui mängida ja ringi liikuda, siis ei külmeta veel nii kergesti. Aga kui ühe koha peal istuda, siis võib kevadine tuul läbi tõmmata. Õues oli tõesti väga huvitav. Anu võttis oma mängulabida ja hakkas kevadvetele teed tegema. Ta kaevas mänguojasid laiemaks ja mängujärvede vahele kaevas ta veel uusigi ojasid ja jõgesid. Ta kaevas kohe suure kanali, mis oli sirge ja sügav ja milles vesi väga kiiresti voolas. Siis korjas ta puupulki ja pani need puupulgad vette sõitma ja puupulgad sõitsid just nagu väikesed laevad. Nõnda siis Anu muud kui mängis ja unustas Sipsiku päris ära. Aga Sipsik istus maja seina ääres ja tal oli seal väga paha olla. Anu ei pannud tähelegi, et otse Sipsiku pea kohal maja räästa küljes oli jääpurikas. See jääpurikas hakkas tilkuma ja kõik tilgad kukkusid Sipsikule otse pähe. Mida rohkem päike paistis, seda rohkem jääpurikas tilkus. Ja Sipsik oli kangesti hädas, sest tal polnud ju mütsigi peas. Ja kui Anu viimaks mängimise järele jättis ja Sipsiku juurde läks, siis ta nägi, et Sipsik oli kohe päris märg. Voane Sipsik, ütles Anu, me peame ruttu tuppa minema,
Märjalt võib kergesti külmetada. Ta võttis sipsiku ja jooksis tuppa ja pani sipsiku radiaatori kõrval istuma, et sipsik seal sooja saaks ja ära kuivaks. Voota, et sa nüüd haigeks ei jää, muretses Anu. Haige on väga paha olla. See, kes haigeks jäi, oli hoopis Anu. Ja Anu jäi nii haigeks, et pidi päris voodisse heitma. See on küll imelik, ütles Anu sipsikule. Sina said märjaks, aga mina jäin haigeks. Kuid sipsik arvas, et võib-olla sai ka Anu kevadvetega mängides natuke märjaks ja ei pannud kanges mänguhoos tähelegi, kuidas kevadine tuul läbi tõmbas. Anu jäi kohe kauaks ajaks voodisse. Aga et Anu igav ei hakkaks, istus sipsik aknalaual ja jutustas Anule, mis väljas näha on. Ta jutustas, kuidas lumi kõik ära sulas ja kuidas puude otsa tekkisid pungad ja kuidas pungadest tillukesed lehed välja tulid. Ja ta jutustas veel, kuidas rohi iga päevaga ikka rohelisemaks läks ja kuidas isegi üks kirju liblikas akna tagant mööda lendas. Kui Anu ihmaks jälle terveks sai, oli rohi juba päris roheline. Puulehed olid juba päris suured ja kirjud ja valge liblikas lendas kahe kollase liblikaga koos. Nüüd läksid Anu ja sipsik jälle välja mängima. Aga kevadvetega nad enam mängida ei saanud, sest kevadveed olid juba ammu kõik kuhugi ära voolanud. Sellepärast mängisid nad hoopis teisi mänge.